Merhaba oyun severler, yeni bir düşük sistem oyun tavsiyesiyle beraberiz. Ama bu listenin ufak bir farkı var. Listedeki tüm oyunlar sizlerin önceki videoların altına yazmış olduğunuz tavsiye oyunlardan oluşmakta. Toplamda 100 adet oyun derledik. Bunlardan 20 tanesini liste dışı bırakmaya karar verdik. Sebebini açıklarken arkada da o oyunların hangileri olduğunu görebilirsiniz. Bu oyunları almadım çünkü bayağı bilindik oyunlardı. Ha diyeceksiniz ki listede diğer oyunlar az mı bilindik? Yo, aralarında bunlara eş bilindik oyunlar da var ama nedense ben bu 20 oyunu liste dışı bıraktım. Listemiz 25 oyundan olacak ama serinin devamı gelecek. Eğer yorum kısmına sizler de tavsiye edebileceğiniz düşük sistem oyunlarını yazarsanız bu seriyi daha da ilerletmiş oluruz. Liste uzun, kanala abone olduysak eğer direkt oyunlara geçebiliriz. Assassin's Creed Chronicles. İsmini ilk defa duyduğum ama bayağı bir ilgimi çeken Assassin's Creed oyunlarının 2D platform versiyonu. Climax Studio tarafından geliştirilen ve Ubisoft tarafından yayınlanan seri 3 oyundan oluşmakta. Metacritic puanları da düşük olsa da fena durmuyor açıkçası. Denemediğim için net bir şey demem zor ama bir bakmakta fayda var. Splinter Cell serisi. Ubisoft'ta başladık, onunla devam edelim bari. Splinter Cell, Ubisoft'un yarım bıraktığı en kaliteli serilerden bir tanesi. Belki de Far Cry ve Assassin's Creed serisine yaptığını bu seriye yapmadığı için şanslıyızdır, kim bilir. Gizlilik oyunu arayanlar için harika bir tercihtir. Metal Gear Solid 5 Ground Zeroes. Madem gizlilik oyunu dedik, bu türün en billurlu örneklerinden olan Metal Gear Solid'den bahsetmesek olmaz. Çılgın çocuk Kojima tarafından yapılan ve 2014 yılında Konami tarafından yayınlanan Ground Zeroes, sistemlerinizi belki biraz zorlar ama oynayabilirseniz harika bir oyundur. Ha oldu, bunu kaldırmadı mı? Hemen başka bir alternatif verelim size. Metal Gear Solid 2 Substance. 2002 yılında yayınlanan bu oyunu da kaldırmayan bilgisayarınız varsa CİMER'e yazın, zira benim yapabileceklerim bu kadar. Papers, Please. Aslında birçok yerde gördüğünüzü düşündüğümden listeye almak istemediğim oyunlardan bir tanesi de Papers, Please'ti. Kısaca pasaport kontrolü memurluğunu yaptığımız oyunda insanlarla konuşup söylediklerine göre ülkeye giriş çıkış yapmalarına izin veriyoruz. İsmini çok duyduğum, bayağı da sevildiğini bildiğim ama fırsat bulup oynayamadığım oyunlardan bir tanesi. PES 2013. Zevkler ve renkler muhakkak tartışılır ama PES 13 bana göre hala en iyi futbol oyundur. Her ne kadar güzelim seri e-futbol ile büyük bir hayal kırıklığı yaşatsa da geçmişin hatırına susuyor. Serinin yeni versiyonlarını oynamanıza hiç gerek yok. Kurun yeni sezon transfer paketini, ardından da Türkçe spikeri, gir kariyere, bitir hayatını. 2002 FIFA World Cup. Futbol demişken bu oyunu söylemesem olmazdı. Bu oyun özellikle bizim için çok değerli. Brezilya'ya elendiğimiz, Güney Kore'yi devirdiğimiz turnuvada dünya üçüncülüğü almıştık. İşte o gün bugün ülkenin burnu boktan kurtulmadı. 2002 Dünya Kupası'nı işleyen bu oyunun en önemli özelliklerinden biri kontrolleri ve hakemleriydi. Toplara verdiğimiz falsolar ve hakemlerin verdiği kararlara en çok konuşulan konulardan biriydi. Bu oyunu oynayıp ülkemizi dünya şampiyonu yapmayanın milliyetçiliğini sorgularız. Prototip 1 ve 2. Oyun dünyasının en uçuk kaçık oyunlardan bir tanesi. Açık dünyasında oradan oraya atladığımız, güç gösterisi yaptığımız, sağı solu patlattığımız, kafa dağıtmalık, sistem dostu güzel oyunlardan bir başkası. Just Cause kafasında yapılmış, oynadığınızda eğlenebileceğiniz bir oyundur. Red Alert 2. Kendisi çocukluğumuzun oyunlarındandır. Age of Empires 1, bu 2. İkisine de deli saatler harcadım. Hatırlayanlar nostalji için, varsa bilmeyenler de denemek için, sistemi kurtarmayanlar da çaresizlikten deneyebilir. Keyiflidir, eğlencelidir. Bana da hatırlattığınız için teşekkürler. Sleeping Dogs. Steam indirimlerindeyken alıp denediğim bir oyundu. GTA'nın Uzak Doğu projesi gibi görülse de maalesef ben oynarken çok fazla keyif alamadım. Bu Uzak Doğu oyunlarının hem sunum şeklini hem de oyun mekaniklerini bir türlü sevemedim. Ama ilginiz ve merakınız varsa sistem dostu oyunlardan bir tanesidir. Stardew Valley. Yani bu oyunu da tavsiyeler arasında yazdınız ya, ne diyeyim. Kaldı mı bu oyunu duymayan bilmeyen? O zaman da insan sorar değil mi? Madem öyle neden liste dışı oyunları eklemedin diye. Siz de haklısınız. Oyun kaliteli beyler. Tek sıkıntısı bağımlılık yapmaz. Ondan dolayı ben uzak durdum. Vakti olup sistemi olmayanlar deneyebilir. Suvarium. Yine daha önce bana önerdiniz ama yine benim sevmediğim oyunlardan bir tanesi. Neden? Çünkü bu oyun online oğlum. Benim online oyun oynamaya zamanım mı var? Tam oyunun en heyecanlı yerinde ya hanım bağıracak kalk çocuğa bak diye ya da ufaklık paçama yapışacak baba baba diye. Sonra oyunu kaybettiğimiz için milletten bir dünya küfür yiyeceğim. Bu yaştan sonra laf yiyemem ben.
Ama bekar, sistem sıkıntısı çeken arkadaşlar bakabilir. Atmosferi filan da fena değildir. The Evil Within 2. Yayıncılığını Bethesda'nın yaptığı başarılı bir korku oyunudur. Diğer oyunlara nazaran biraz daha iyi bir sistem istese de ortalama bir sistemin oynatabileceği, oyuncuyu korkutmalı, inletmeli güzel oyunlardandır. Daha önce oynadın mı? Tabii ki hayır. Ama kütüphanemde öylece duruyor. Ulan şöyle bir 10 günlük yıllık izne çıksam ve hiç bilgisayarın başından kalkmadan oyun oynasam var ya, ne güzel olur be. Yıllık izin alınca be. The Messenger. Başarılı bir aksiyon platform Metroidvania oyunlarından biridir. Kullanmış olduğu tekniklerle türün diğer oyunlarından çok farklı bir deneyim sunmasa da kullanmış olduğu teknikleri oyuna güzel entegre etmiş, zevkli ve keyifli oynanış zenginliği sunmayı başarmıştır. Herkese hitap etmese de türü sevenlerin bakmasını tavsiye ederim. Vampire The Masquerade Bloodlines. Uzun zamandır ikincisini beklediğimiz, daha da uzun zaman ise Türkçe yamasını beklediğimiz özel oyunlardan biriydi. Sırf Türkçe yaması yok diye yarım bıraktığım oyunlardan bir tanesidir. Derin RPG öğeleri sayesinde oynayanlara keyif dolu saatler yaşatmayı başaran Vampire, RPG sevenler için bulunmaz bir fırsat. Hele bir de vampir temasını seviyorsanız değme keyfinize. Soldier of Fortune Payback. Serinin son oyunu olan Payback ilk çıktığında oyuncular tarafından çok fazla beğenilmedi. Özellikle seriye yeni bir şey getirmemesinden dolayı bayağı bir eleştirilmişti. Bu oyunu eleştirenler Assassin's Creed ve Far Cry'ı görse kalp krizi geçirir herhalde. Bu oyuna dönersek eğer, grafik olarak serinin en güzel oyunu olmayı başardı. FPS aksiyon savaş oyunu olan Payback içerdiği aşırı şiddetten dolayı Avustralya'da yasaklanmış, daha sonra 23 Nisan 2008'de oyun sansür yemiş bir şekilde tekrar yayınlanmıştı. Dark Souls 1 ve 2. Evet, sistemleri zorlamasa da insanın sabrını fazlasıyla zorlayan Souls-like türünün maalesef ki en önemli isimlerinden. Bakmayın sızlandığıma. Sadece bu oyunu oynayacak sabrımın ve vaktimin olmamasından dert yanıyorum. Yoksa türe yön veren isimdir kendileri. Liste dışına almaya cesaret edemedim. Sonra tavır filan yapar. Hepten bana zorluk çıkartır diye listeye alındı. Bilginiz olsun. Good Pizza, Great Pizza. İsminde anlaşılacağı üzere harika pizzalar yaptığımız basit vakit harcamalı simülasyon oyunu. Belli ki bu oyunu oynayan arkadaşın bayağı bir boş vakti varmış. Ama benim bu oyun için harcayacak vaktim yok maalesef. Gris. Bu oyunu listeye yazan arkadaşı gerçekten tebrik ederim. Gris gerçekten harika bir sanat tasarımına sahip oyunlardan bir tanesidir. Oynamadıysanız ve platform oyunlarına karşı bir antipatiniz yoksa kesinlikle tavsiye ederim. İnsanı büyüleyen bir yapısı var. Hotline Miami. Özellikle Last of Us 2 oyununda göndermeden sonra tekrardan popüler olan Hotline Miami, kaliteli oynanışla popülerliğin hakkını fazlasıyla veriyor. Kan, şiddet, aksiyon, hız arayanların adresi Hotline Miami. Return to Castle Wolfenstein. FPS türünün en önemli markalarından olan Wolfenstein serisinin belki de en absürt oyunlarından biridir. İkinci Dünya Savaşı ile bilim kurguyu harmanlayıp aksiyon ile oyunculara başarılı bir şekilde sunan oyun dünyasının kült isimleri arasına girmiştir. Bu oyunu da yazan arkadaşa da teşekkürler. Ashen. Farklı oyunlardan bir tanesi de Ashen. Daha önce ismini duymadım ama dikkatimi çekmeyi başardı. Oyunun geliştiriciliğini Yeni Zelandalı A44 firması yaparken yayıncılığını Journey ve 12 dakika oyunlardan hatırlayacağımız Annapurna firması yapmakta. Oyuna bakarsak eğer açık dünya aksiyon, RPG ve Souls-like türünü bir araya getirmiş bağımsız bir oyun. Her ne kadar güzel gözükse de hem açık dünya olması hem de Souls-like olması beni fazlasıyla tedirgin etti. Bloodstained Ritual of the Night. Metroidvania türünde başka bir aksiyon RPG oyunu, Bloodstained başarılı bölüm tasarımlarıyla ve zengin oynanış çeşitliliğiyle oyuncuyu keyiflendiren bir yapıya sahip. Bu oyunda yine herkese hitap etmese de türe güzel renk katan oyunlardan bir tanesi. Colin McRae 2. Hadi biraz maziyi hatırlayalım değil mi? Dile kolay, bu oyun tam 21 yaşında ama hala taş gibidir. Sürüş dinamikleri o kadar sağlamdır ki belki de gerçeğe en yakın sürüş deneyimini veren oyunlardan bir tanesidir. Efsanedir, unutulmazdır, klasiktir. Dönemine göre mükemmel bir örnek olup hala birçok yarış oyunu yakaladığı başarıyı yakalayamamıştır. Prince of Persia serisi. Bir başka efsaneyle baş başayız. Günümüz Assassin's Creed serisinin başlamasına sebep olan Prince of Persia, çıkış yaptığı döneme göre zengin oynanış çeşitliliği, başarılı hikaye anlatımı, etkileyici bölüm tasarımlarıyla dikkatleri üzerine çekmeye başarmıştır. Özellikle The Sands of the Time serinin en önemli oyunlarından bir tanesidir. Transformice. Listedeki tek web tarayıcısı üzerinden oynanan oyundur kendileri. Olur da listedeki hiçbir oyunu açamayan, adına bilgisayar dediğimiz bir elektronik aletiniz varsa
Eğer herhangi bir internet tarayıcısını açmayı başardıysa bu oyunu da oynayabilirsiniz. Evet dostlar, sizlerin de önceki düşük sistem videolarının altına yapmış olduğunuz yorumlardan oluşturduğum listenin şimdilik sonuna geldik. Zira bu seriyi biraz daha devam ettireceğiz. Elimizde bayağı oyun var, hiç merak etmeyin. Umarım sizlere de faydalı bir video olmuştur. Her zamanki hatırlatmamızı yaparak videoyu kapatalım. Hem bizleri desteklemek hem de motivasyonumuzu yükseltmek için kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Discord sunucumuza da bekliyoruz. Unutmayın ki oyunlar öznel bir nesnedir. Kişiden kişiye farklılık göstermesi de gayet doğaldır. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar oyunla kalın.